Dia membebani, dia mau pulang urus sendiri tuh orang masuk. Bang, ngerti nggak, Bang? Ngerti? Saya deh. Mesra! Coba orang orang. Masih ada gue kali joko laki sama laki. Nah mau diberi kok. Nari mau. Kalau apa nih ngalang nyon. Anak sekarang nyon dia ka anggur gue pegang orang kayak. Ayo bolu. Bah, nomor 2 aku mesra. Neng mana, Bu? Maning mana doang? Tapi mau gak? Ada soal ibu ada? Kapan pakai aku? Udah nggak henga. Saya kerja juga nanti kerja man. Manuci nanti suruh manuci abi gudang boy. Nggak saya Bu. Nah saya sudah. Nggak saya sudah. Biar mau cuci tambo. Wah tuh kodo. Bu. Anda mau lo beri nggak video aku pengen na kotor. Ulang cuci dah. Ada nak? Buang air dalam. Bang, ngerti nggak, Bang? Ngerti? Saya deh. Hanya mengurus bukan no. Kaya ang ko sa karisyo mo, ang pamanggosa ko pino, nung ko piso ingay si Gusokon. Kaya sa mga budol na do, ako si sukunok ko do. Kaya wala ko na ngalang nyon. Ano, sarang ano dia ka, ang guru ko pito, ano kayak, open na meron yun nilok ka mo, gusong tuli, asong mahanag, nagday, ko, imagine lang do, sa tigit. Tama lang. Walo mes, adong hubigi hubungan mo do si Yahay stay wala. Sirik kita maksudnya Bu? Sirik ko do? Siya ma ulo masuk ko baga sa debo ko beren. Saat di luar-luar do, asal yang tako, abe inerek ko dulu no. Sombre, semua dia do hina kina rabot do. Dela hubigi kon hala na namura ri, ade. Hala namura do? Iya memang Bu parado ada. Parado ngado. Ay ma. Hape ho sakutado, ala na bogos do. Buhari. Orang soalnya bang ini Bu. Kamu to deh. Tak songoni, ali tua na doanggi. Tak cocok kok tuh sih. Tahu diri yang kita tahu diri. Kalau ini beda kayak lo sama tuang. Mbak, enggak di noto, semua dihalangi. Jadi binigi-binigi sa tunay. Akala na mo rin. Nasa ako na to si di hati-hati. Buhalo. Siya boy mana daw. Habi biring man no sa kutang-kutado. Nagduduy po gusto. Silang kebadat mo bisa mo iyahan mo di ituhor ko. Bidia semua asyik tujuan kan hubungan mo semua ni. Tanya ko Bu, matong nakabawat ko ka rezeki. Hutangnya ako doang di. Nangis hutangnya ako do. Aliporo si Hewe belihan aku. Jadi sogot, arang luha interview mga antara lamar at sogot mes. Daong Bu. Atong mo lusong ni. Karijo medyo sogot ni Aka Haida. Abitay sudah karejo jodoh sahu jodoh jabut tes sugut. Unang mula hanot sa karejo, gabi marparat sudah. Dah? Ola Bu. Tengok apa kami? Anak kami sahabat akan menggosok dan jabitan. Kamu bisa seringai. Paham kami? Kasai. Tapi mana mau?
Beruduk sudah jauh. Apa nak king ngomong tu sini serau. Kadang baju sudah jauh ni lah masih tak sudah neon ni. Lagi aman. Tu dia lah sini serau. Masa lagi pada ngahuli anu dokter nak itu mana? Lah saya padenggan mulai pagi satu sore satu malam ngondang manau padenggan. Itu dia sini serau naik lau. Apa boy ya mang. Langsung orang baca pun naik ya le. Ah, waktu sih dia. Baru pak guys suruh awet. Langsung boy patu ni semenelakan ni, sonio. Memang tu dia nang lau mana mang. Oh sini. Mesra. Lupa orang semua. Masih orang boy kali sokor laki sama lelaki. Kalau kalian yang sama lelaki. Telepon, benjol ni suli jauh. Langsung ni kali jauh. Nih itu mau pakai si guru, mau pakai nomor satu. Jika seseorang ni sampai saat terjadi, namanya itu gua sama si nih biskuit. namanya mau pemulamannya ni nak dengan musik. Yang mau musik kuiso. Lalu jadi aku saya lihat. Nama orang kali jauh saya dari on. Apalah kalau ni lo iba minta tolong tu kali jauh nang dia malah ikut wala solo kuat. Nih ibu mau sapu mau piring mau cuci. Ini mau berapi nih ibu. Masa sabun nakin dan boy huri balik gato. Mau balik kan nih ibu. Dia mungkin huri balik gato. Pasti do ada tadi dia fokus na semua dia na dengan. Oh daw, semua ni Allah na semua ni mula. Amang ngiri ne obang. Ali do hono muran non ngareteng. Naning ning ngau apalah na baru pala minta tolong ko dang boy. Ay amang law mau sa jagong pa. Mula semua ni do kali jong. Nak pula sok ho. Kamu ni hona jomok ko si ho pala yo dang boy kali do ko. Mesra dia na ho. Salamat sa kali jong sa nang nang do si ho pala sa dari ho di si ho dang boy kali do ko. Baru depan ini palinggan. Ngatur maserak masih kini ngatur berantakan. Lalu tuh kena rohong musuh palinggan on. Ibu tuh salah on na. Ibu tuh kalau masih malas. Apa itu mau tuh kena yang mana? Marah yang masih kelas orang dong saya kon. Oh deh. Mak, jam ini baru. Lagi apa ya? Ini lagi ngerjain CV sama surat lamaran untuk besok untuk hari Jumat. Oh jadi? Jadi dong. Wis, banget lah ya lanci, udah gak pengangguran lagi nih. Bukan, kan masih mau masukin lamarannya loh bang. Oh, tapi gimana jadi hari Jumat? Berangkatnya? Jadilah. Kenapa? Mau sibuk kah? Atau aku sama Cindy sama Edi aja? Ya, aku kan ada rencana juga ke bukan baru hari Jumat di dalam bengkel. Mana tahu dulu. Mau tahu mana tahu sama aku atau sama si Edi. Barang aja lah kalau enggak kan. Ya boleh juga sih. Bareng ya. Berarti perginya berempat. Ya. Kira-kira tuh pagi atau siang? Pagi lah. Nyampenya kan nanti kita juga udah agak siang di sana. Pagi lah ya. Tapi nggak nginap kan kita kan semua hari? Enggak lah, kena marah lah aku sama Bu kalau nginap. Oh, oke lah, siap. Oke, berarti hari Jumat pagi. Oke, stay semua siap ya? Ya. Nah, oke. Aci ya. Ya, love you. Mesra, nomor gua ini hoisi. Ya dah, makasihnya.
Ya aku juga dari Panggo nih. Ya. So, telepon jo parbuta jo ida jo wah. Saya udah nasong ni si mesrok kubere. Udah malas-malas. Halo Eda. Halo Ida, Oras. Horas. Gua kabar si Eda. Sehat, sehat. Oh, sehat doh lah Eda. Sehat doh Hami. Alai nek si bawokku si mesra do sonari bah. Wah, haro hayam gimunai. Ay sohom na malas-malas do beri sahaw na sa lilingon. Duksi dungi mana na kulay. Oh, namuro mapala ni do kumay mana de. Na mang karejo ni jabon. Tok sayo dangong di karejo mana. Buah no me. Pasingot tamu majolo yeda iba. Ako tu si be ngasira dong padok ko ni hata ti mana nang nga ibigi hatakku. Iko kamu na maray to si iba. Wah. Dak soni hinanyani. Ay marak. Ringket doi. Marak kuboto. Nasungod dia ni ani. Ay tiki sonari aku boto. Hati alanya mabay ni gabi songoni malas torus. Mula hibe sakari tok songoni. Ibereng jabu ni tinggalo songoni la mula hibe sakari songoni tong ni dapot. Jadi pasingo Eda maju ya teh. Bani pasingo ya. Toy may teda. Toy may teda nga habis ni pusak kon. Bah. Oleh dah. Pasingo fresh aku gimunai. Ngapi teda? Oke dah. Horas Eda. Oras. Oh, tahe bo. Paling sali do pe rasa di Jepang bo jabu berantakan. Paling sinatari sadai. Alai pola tur mangalu-alu tuh huta. Pola tur idok toma. Nasa lilingo selama kuliah mula-mula bo iyas do sudah jabu. Mahulok pas sudah nga beres sudah apalah oleh sehali na terpodo miau. Oh, tahe, na jabu ni keluarga. Bu, berangkat jada bu. Itu dia ho. Alin tuh bukan baru ibu. Joker na udah kesina bedari. Ida mau iso, tuh sabla. Bu, nasa dong di Dumayon. Nah kebetulan ada dong Joker di Pekanbaru. Udang usaha ke perusahaan di si kanan non. Ji, mula adiga kon no. Lili mo sa mula. Tahu bu, sore mulai saya malam sahat dulu non. Oh, tayo mau unang magkacapak non ni sadda. Tayo mana? Lamorok boha mo. Si mesro somar na mulak na sa tebor gini. Dia manang lay mga rejang ini. Yaw mga lok ito. Ini nang mulak, may pasaw ni makway. Herma. Ano na? Manik. Bebe ngambil lek na ini. Wah, terjadinya emas. Oh, jam sek dun nih bu. Majung rabi. Paman yang benong nanot bawa. Leleng mau mula mes. Oh, dope husahat. Apa yang gue kukonat tuari?
tu pagi on. Merhuai do ko isang mes. Ay, amang ale. Nahebak maho ba? Ida bo, saya ka mobil namin na budari, makana lang bu yang mula na budari bo. Kutelpon dunia bo, doh amang boru, alay dang diangka amang boru, dang tip nomor ribu. Dag ko bereng-bereng. Ida bo, na saya ka do bo, mobil namin. Bucet dong sik bo. Dag ko bereng WA. Ati na bergabusi do. Mangardangi ho di sa dodong ami. Sido karna ta he, sirik kiro. Dang bo, na saya ka do mobil namin, to ho do bo. Atari do kokosega mobilmu. Hape na mangardangi do ho di san. Ngai be si ani, abi no to. Na so pikir ko doro sen na jolo. Ibas be songoni do na jolo. Dang bo, dang margabu sao. Alay hudo penato hodak persia bo kan. Dia mababami. Ana bergabusi di pamotamu. Dia mababami. Dia mau na ho di. Dang bo. Pwede sih. Bo, nahara kang do bo. Tama na niya mo bo. Na mo tingori mo. Tingori mo. Teko na ro tu soko. Na. Na mo ko. Tene mo. Ano bo na margabu sao. Oh, la mo tere. Tingori mo. La me. Na.